Bơni kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm tui hiăp Adai hrơi Khua tal dua bơyan Paskha. Anai Khul Jơnum Mơyang pơkŭ pơpŭ kơ pran jua Khua Yang Adai khăp pap. Tui hiăp Adai čih glaĭ ơi Yôhan čih, črăn 20, mă mơ̆ng glông 18 truh nai 31. Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Anai tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan. Tơlăm hrơi anŭn mơ̆n, hrơi tal sa amăng sa wơ̆t hrơi tơjuh, amăng krư̆ khŏp ƀơi anih ƀing juăt tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđaiô, Yêsu Khua rai laih, đĭn dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laĭ laĭ anŭn, Ñu brơi kơ gơñu ƀuh tơngan hăng djao Ñu. Ƀuh Khua, ƀing juăt tui klao hơ̆k. Ha wơ̆t dơ̆ng Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih. Kah hăng Ama pơđar glaĭ Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laĭ laĭ anŭn, Ñu hơblŭ ƀơi gơñu hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh sat kơ hlơi, jing lui yơh. Gih yap yơh tơlơi soh sat kơ hlơi, jing yap yơh yơh. Thôma, sa čô amăng khul ƀing 12, laĭ Điđimô, ƀu dŏ ôh tôm gơñu lơm Yêsu Khua rai. Ƀing pơđar nao pơkŏn laĭ kơ ñu: Gơmơi ƀuh laih Khua. Samơ̆ Thôma laĭ kơ gơñu: Blah kâo ƀu ƀuh ôh nam kơđĭn amăng tơngan Ñu, ƀu čut kơđiăng tơngan kâo ƀơi amăng kơđĭn hăng čut tơngan kâo ƀơi djao Ñu, kâo ƀu tui gưt ƀơi. Čơpăn hrơi tơdơi, ƀing juăt tui dŏ amăng sang, hmâo Thôma dŏ tôm gơñu. Yêsu Khua rai lơm ƀă amăng dŏ krư̆, Ñu đĭn dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih anŭn Ñu laĭ kơ Thôma: Ba čơđeng gih ƀơi anai, anăm anai tơngan Kâo. Ba bĕ tơngan ih hăng čut bĕ amăng djao Kâo, hăng anăm dŏ ƀu đaŏ gưt tah, samơ̆ đaŏ gưt. Thôma laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua Adai kâo hăng Khua Yang Adai kâo. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Yua kơ ƀuh Kâo, ih đaŏ gưt laih. Mơyŭn mơak kơ pô ƀu ƀuh ôh samơ̆ đaŏ gưt mơ̆n. Yêsu Khua ngă laih ƀơi anăp ƀing juăt tui Ñu lu tơlơi pơpŭ pơkŏn dơ̆ng, ƀu čih ôh amăng hrŏm hră anai. Dôm tơlơi čih anai yơh gih đaŏ gưt Yêsu yơh Pô Kristô, Ană Khua Yang Adai, kiăng kơ lơm đaŏ gưt, gih hmâo tơlơi hơdip amăng anăn Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng hiăp Adai, čih glaĭ brơi kơ abih bang ƀing ta amăng hrơi anai. Yua mơ̆ng bruă Yêsu Kristô Khua ăn ruă tơnap, rơkâo Ama pap ñai kơ ƀing gơmơi hăng abih lŏn tơnah. Tơlơi iâu laĭ tui ñu pran jua Khua Adai khăp pap. Ta čơkă tŭ tơlơi hơ̆k mơak mơ̆ng Yêsu Khua tơgŭ mơ̆ng ƀing pô djai. Hrơi anai, ƀing pơđar nao čơkă tŭ dŏ amăng tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Yua kơ ñu ƀuh Yêsu Khua. Tơl anŭn Yêsu Khua arăng ƀơ̆ng ñu djai hăng hơdră ñu laih. Tŭ tă anai, dŏ tơnŏ tơbiă rai, dŏ tŏng krah čĕ jăm biă mă tôm gơñu. Ƀu khua kah hăng đưm mơ̆n tôm hăng năm kơđĭn, hăng năm klâo, samơ̆ ñu phara hăng đưm đĭ mơ̆n. Yua anŭn ƀu tui krăn mơtam ôh. Kah lĕ Maria Magdala, ñu mĭn lơ̆m ƀuh Yêsu Khua tơguh hơdip glaĭ, ñu mĭn ñu pô mă bruă, pô mă bruă amăng đang hmua. Tơma ƀuh Yêsu Khua tơguh hơdip glaĭ, brơi hmâo tơlơi gưt, tơlơi tui gưt đah mơ̆ ƀuh, laih ƀuh đah mơ̆ tui gưt hloh dơ̆ng. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô hlơi ƀu ƀuh ôh samơ̆ đaŏ gưt mơ̆n. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta ăt gưt mơ̆n kơ lu tơlơi ta ƀu ƀuh. Tŭ ta anai ta lăng ană tơčô ta. Ƀing tơdăm kra ăt pơmĭn tin tơlơi kơ tơlơi pơkhăp. Gah ƀing ung mô̆ ăt pơmĭn tin kơ tơlơi pơkhăp amăng sang anŏ. Mă ƀu hmâo hlơi thâo ƀuh rơđah amăng lăm pran mơnuih ôh. Kơnơ̆ng kơ mơnuih đôč thâo pơmĭn tin hăng khĭn pơmĭn tin. Yua kơ tui gưt ƀu krư̆ kâo pô amăng anih gơñu kiă hăng kin kê gah čơđeh asar. Samơ̆ tui mŭt amăng anih hiam lu hloh. Anih anai jing anih klaih rơngai anih Khua Yang Adai. Bruă yôm phăn kâo thâo, kâo tui gưt kơ hlơi? Tui gưt kơ Khua Yang Adai hăng tui gưt kơ mơnuih. Dua tơlơi anai, tui gưt anai, pơpơdjru hrŏm hăng brơi kơ tơlơi mơak hiam. Ơi Thôma ƀu tui gưt kơ hiăp ngă gơ̆ng mơ̆ng ƀing gơyut ñu ôh. Yua anŭn ñu krăi tŭ ư amăng tơlơi Yêsu Khua tơguh hơdip glaĭ. Lơ̆m Khua Yang gum djru mă glaĭ tơlơi tui gưt kơ Khua Yang, ñu lir lŏm lu hloh hăng ƀing gŏp ñu juăt tui. Ƀing ta laih ƀu ƀuh samơ̆ tui gưt, ƀu ƀuh hăng mơta đĭ ôh, samơ̆ ăt ƀuh mơ̆n hăng pran tui gưt. Tui gưt yơh hơkrah jơlan ƀuh gŏp gam biă mă. Ƀing pô tui gưt, ƀing pô thâo ƀuh amăng lăm pran. Ƀing ñu tui ƀuh pô Khua Yang hăng rơđah hloh kơ tŭm anŏ tui ƀuh. Ƀing pô tui đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai hăng ƀuh ñu mơ̆n. Ơi adai yơh, ƀing ta khĭn tui gưt kơ Khua Yang Adai hloh dơ̆ng. Đah mơ̆ ƀuh ñu rơđah hloh hăng gum djru pô pơkŏn ƀuh kah hăng ta ƀuh. Mŭt hrŏm amăng hrơi anai, ta kơkuh pơpŭ kơ pran jua Khua Yang Adai khăp pap, ta mŭt hrŏm mơ̆n, ta čơkă tŭ dua mơta anai, jing tơlơi yôm git, mơta tal sa, ia, tal dua, pơgă prăk. Ia, ta čơkă tŭ amăng hrơi ta tŭ tơlơi pơñuh. Pơgă prăk, ta čơkă tŭ mŭt hrŏm amăng bruă hơduah. Hiư̆m pă ta jing ană Kristô, ta thâo ta mŭt hrŏm amăng dua tơlơi anai. Đĭ ƀăng ƀing ta jao laĭ. Ơ Yêsu Khua pô tơguh hơdip glaĭ. Lơ̆m ƀing gơmơi yua sem Ih ƀuah kơ ia mơta. Rơkâo kơ Ih iâu anăn ƀing gơmơi, kah hăng Ih iâu anăn amai Maria dŏ čŏk hia kơ Ih ƀơi pơsat. Lơ̆m ƀing gơmơi ala alal hăng klĕ lăn, rơkâo Ih nao hrŏm hăng ƀing gơmơi amăng jơlan ataih, kah dua čô ƀing Ih pơdah nao pơ ƀôn Êmau. Lơ̆m ƀing gơmơi krư̆ amăng yua kơ hĭ, rơkâo Ih rai hăng dŏ hrŏm hăng ƀing gơmơi. Kah hăng Ih ba rai laih tơlơi rơnŭk kơ ƀing gih, kơ ƀing Ih đa nao. Lơ̆m ƀing gơmơi pơhiăp pôl, pơhiăp gŏ, hăng dŏ ataih tui amai tui ayŏng, rơkâo Ih ư ăn hăng thâo pap kơ ƀing gơmơi mơ̆n. Kah hăng Ih ƀu lui ôh ơi Thôma hăng kŏ. Lơ̆m ƀing gơmơi klĕ lăn kơ ha lăm ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ƀơi, rơkâo Ih pơpŭ, rơkâo Ih pŭ brơi anŏ ƀơ̆ng mơguah kơ ƀing gơmơi. Kah hăng Ih ŏm laih ƀañ hăng akan kơ tơjuh čô ƀing Ih pơdah nao. Ơ Yêsu Khua, Pô hơdip glaĭ laih, rơkâo Ih pơpŭ brơi kơ ƀing gơmơi ƀuh Ih rĭm hrơi. Đah mơ̆ ƀing gơmơi tui gưt kơ Ih, hlak hơdip, hlak rai, hlak dŏ jĕ giăm biă mă hăng ƀing gơmơi. Amen.